Und damit hallo und herzlich willkommen zurück zu Life is Strange 2. Ja, da ich nicht weiß, was da jetzt im See passiert und wie lange das jetzt dauert und ja, ob nicht eventuell doch noch der Hippie-Kopf da hinten, ich habe den Namen vergessen, eventuell doch noch zu Daniel geht und dann ihn hinter meinen Rücken irgendwie weglotsen will oder so. Deswegen habe ich mal einen kleinen Cut in der letzten Folge gemacht. Unsere heißgeliebte, ja, eigentlich ist es ja nicht unsere, aber es wäre, also wir hätten gerne, dass es unsere wäre, wartet am See auf uns. Aber ich wollte vorher noch mit den Leuten hier sprechen. Unser Ziel, Cassidy, genau so heißt sie. Unser Ziel ist es nämlich, Cassidy zum See zu folgen. Das heißt, ich muss auf jeden Fall runter. Aber ich möchte auf jeden Fall vorher noch mit den anderen reden. Und, hey guys, ja. What's up? Oh yeah, Sean is in the house. Grab a brew, smoke a bowl. I'm so good. Thanks, man. I'm already buzzed. You fucking lightweight. That's what you get for keeping all the coffee to yourself. Messing with you, man. Hey, dudes. I am drunk. No shit. So, Diaz, what's up? So, what's the next stop for you two travelers? I want to go north. Ingrid wants to go south. To both? Fuck that. I want to see Canada. She go to Texas. Yeehaw. At least you have a choice. Still going down Mexico way? Yep. One way. Won't mind being in that heat, though. This is summer compared to Detroit. Summer. I believe you. When did you guys start drinking? When I was 15. Oh, you mean tonight? No clue, man. Mike. And this place is gonna be a ghost town tomorrow. So burn it down tonight, right? Fucking A. Skål! I'm so pissed we have to bail tomorrow. Bullshit. Fuck Meryl. I can't figure this guy. He hates me, loves Finn. Kicks you out, crazy shit. Doesn't matter now. We're gone. No more job. I would rage if we did not get paid. Sean, this job ain't a thing. I can hook you up with another farm. Really? That would be fucking great. If you can. No worries. Okay, I'm done. More beer and weed for you. You leaving? Lightweight. We party for you, Sean. Jungs, ich habe noch eine heiße Verabredung im See auf mich warten. Ich kann jetzt leider nicht mehr weitersprechen. Nein, ich muss aber erst noch mit den anderen so ein bisschen hey. Partyvorrat. Kann ich doch was Why nehmen? So sad, little man? Hallo. Ich wollte eigentlich mit dir reden. I miss my playbot. I kind of feel her. Aber dann bleibt er da stehen. Das sieht ja jetzt so gar nicht pervers aus. Hallo, Fräulein? Fräulein Ingrid? Ah, that's why I don't know it. Sorry. Hey, what's up? Just waiting for your ass? It is your party, dude. Ja, meine Party läuft woanders. I saw that bruise Big Joe left on Finn. So come on. What the fuck did you guys do? It's over. I don't want to talk about it. All I want to do is fucking party tonight. You deserve to after all that shit. Just give me a drink. A bong. Anything. Look at Sean, ready to rumble. Hear that, Jake? Time to party, not pray. I was just... Sorry. You okay, Jacob? Sure. Fine. Everything's cool. Okay. Just don't get too fucked up. I'm fine. Just thinking. You two wanna be alone? Well,
I do. Okay. Let's talk later. Later. Na, Sache, der Typ ist mir nicht so geheuer. Was ist mit Daniel? Kann ich mit dem auch noch mal kurz sprechen, oder? Hey, Daniel. What's up? Nothing. Just hanging out with my friends. Okay. I'll just be around. Come get me when you want to go to sleep. Yeah, okay. Talk later. Komm mich holen aus dem See, wenn ich wahrscheinlich nicht am Kuscheln bin. Vielleicht will sie mich ja verarschen oder so. Ich weiß es ja nicht. Ist der See überhaupt hier? Ist sie nicht hier rumgegangen? Moment, das sind die Toiletten. Nee, das ist jetzt... Das sind Glühwürmchen. Ich wollte gerade sagen, da hat doch gerade irgendwas geleuchtet. Lake. Ha! An Finn vorbei. Okay, der sieht immer noch total bekifft aus. Eieiei. Ich gehe mal nicht davon aus, dass der Abend so verläuft, wie unser Schnuckelchen sich das jetzt hier vorstellt. Ey, hier ist hell genug. Steck das Ding weg. Das wird doch nicht rumgegangen, oder? Nee, da hinten ist was. Ich hoffe, das kommt jetzt hier nicht runter. Da ist sie ja, die heiße Braut. Die sich bestimmt heute Abend nicht traut. Sean, come on! Wag es jetzt nicht, mit dem frisch gestochenen Tattoo da in den dreckigen See zu gehen, Junge. Egal, was du da drum hast. Die können ja vorne bleiben. Oh, fuck. Fuck! Woo! Yes, I'm in. What are you waiting for? Oh, fuck this. It's freezing. It's all in your head. Just don't think about it. sure. Don't think. Wenn ich jetzt sag, nie im Leben, damit sein Tattoo nicht kaputt geht, dann ist sie nachher sauer auf ihn oder so. Ach komm, Junge. Rein ins eiskalte Wasser. Ist ja nicht okay. Mein Tattoo. Here I come. I think. Yeah, yeah. Get over it. Hurry up. There you go. Bring it home. Hey, you gotta take it all off. No cheating. Oh, da rein. My balls. So, und jetzt ist das Tattoo im Arsch. Cassidy, do not even... You are so... Adorable? Yeah, I know. Not bad, Diaz. Didn't think you'd actually do it. My body just had to get used to it. Not that cold. That's because I had to pee. Ha, ha, ha! So, what are you gonna do about Finn and, you know, his... plan. It's a really stupid idea. Way too dangerous, especially for Daniel. I know. Finn acts like this is no big deal, but this feels bad. Plus, I don't want you guys to get in any more trouble. Yeah. Tell that to Daniel. He's gonna be pissed. He's your brother. He'll listen to you. Finn wants to take care of us, but he doesn't always see other people. It's all about him. I know. But I feel bad for ruining his dream. He'll rage for a while, for sure. Then he'll be cool. He likes you. What do you mean? Don't worry about it too much. He doesn't. Cool. I just don't want things to get weird between any of us. No way, Sean. You're too sweet for anyone to get mad at you. Don't get me wet.
You crack me up, Sean Diaz. You're so edgy. I'd rather be an edgy Mexican than a crazy Texan hillbilly. Oh, he bites back. Shit, I'm gonna miss you, dude. Ditto. So beautiful. What are you doing? Look at the sky. Jesus, you're such a hippie. That's why you like me, Sean. Whew. Now I am cold. Let's go. Nein, wir sind doch noch nicht fertig. Damn, Sean. You really are cold. Shut up. Stop looking. Irgendwie sind die Badezähne nie so, wie man sich das vorstellt. Bei der ersten Episode durfte ich noch nicht mal knutschen. I just need to swing by my tent, so I don't get a head cold. Hey, what's happening? Oh my goddess. Did you both go swimming? In this weather? Living the dream. Did you see Finn? He was with Daniel, but now I can't find him. We didn't see anybody out there. But... We better go now. Figures Daniel is with him. Just tell Finn I want to talk. Thanks much. Later. Sean, hold up. Wait a sec. Why? We have to stop them. Let's figure out a plan first. We don't have time for that shit. Well, we have to get to Merrill's before then. You're right. Maybe we can borrow one of Big Joe's trucks. This is so messed up. I told Daniel. Er ist ein Junge, er hört ja auf niemanden. Get mad later. We got shit to do now. If something happens, fuck me. It's okay. We're gonna get them. Bring them back. Thanks for coming with me, Cassidy. Don't thank me. I'm gonna kill Finn myself. Somebody build a lock. Of course. We probably gotta jack a car. One truck is missing. See? Those tracks are headed out. Fuck. At least they didn't wake Big Joe up. But if we do, he'll kill us, Sean. So let's not advertise. No lights, no noise. I'll check the car, you do the truck. Kann ich bitte die Zeit zurückspulen? Die Fähigkeit fehlt mir noch in diesem Teil. Figures. Check the other door now. Maybe the car then? Cass, check it out. So, all the doors are locked, but we just gotta get into one car. And I think I can get that truck started. You shitting me? My dad was a mechanic. He once showed me how to hotwire his tow truck, just in case. Hot damn, Sean. I fucking love it. Plus, we could, mess with all the other cars, so Big Joe can't follow us. Love the way you think. We can find some things here to bust shit up. But we can't make a sound. Sean. Hallo, darf ich mal die Haube machen? All doors öffnen? Of course. Keep looking around. We need to find a way to open that trunk. Oder auch nicht. Okay. Need to find something to slash these. Wonder why he keeps that car here.
Probably to get down to Arcata and pick up some girls. Okay, wir suchen etwas Spitzes. Rattengift wäre natürlich auch schön. Aber damit würden wir das Auto natürlich nicht aufhalten können. Holy shit. That's why there's no critters around here. Ja. He's just right over there. This plan is crazy. Hurry up, Sean. Nice. Können wir noch irgendwas mitnehmen oder so? Durchsuchen. Werkzeugkasten. Vielleicht ist da auch noch irgendwas drin, was wir gebrauchen können zum Kurzschließen oder so. Den nehmen wir mal mit. Um die Reifen zu zerstechen, ist der bestimmt nicht schlecht. Klebeband würde ich jetzt auch mitnehmen. Also spätestens, wenn wir den Typ eine draufhauen müssen. Okay, in den Kisten gucken wir auch nochmal kurz nach. Nothing over here, man. Okay, dann gehen wir mal wieder zurück und dann versuchen wir die Reifen zu zerstechen. Auch wenn das wohl ziemlich laut sein wird, denke ich mal. There she blows. Ah, doch nicht? Ich habe das mal mitbekommen, wenn der Nagel reingefahren wird zum Beispiel, dann ist das nicht so laut. Aber wenn der dann plötzlich weg ist, ich glaube, dann wurde es laut. Aber das ist wirklich nur Pfupp und das war's. That was fun. Ja, ne? Not gonna follow us now, motherfucker. So ein Junge wie du, der muss alles mal eben zerstören. Dann ist er glücklich. So, komm, den letzten Reifen auch noch. Wir gehen ja auf Nummer sicher, ne? Vielleicht hat er drei Ersatzreifen oder so. Das wäre dann schlecht. So, vermutlich kommt er jetzt gleich hier rausgelaufen, wenn ich den jetzt kurz schließe. Falls ich das hinkriege, heißt das. Okay, das muss ein sehr altes Modell sein, wenn das funktioniert. Was offensichtlich nicht so ist. Man, focus. We have to get into that truck. Ja, du kannst doch eigentlich... Na gut, du darfst halt keinen Lärm machen, ne? Sonst würde ich jetzt sagen, du kannst doch eigentlich alles einschlagen hier. Das war mit dem Fenster. Wir haben ja das Rohr immerhin. Okay, dann schlagen wir es einfach ein. Okay. Here goes. One. Two. Shit! He's fucking coming! Let's go! Zackig, rein und kurz schließen. Fuck, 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 fuck. What the hell? He'll be on us in any second now. Fuck, Sean, you did it. Let's get out of here. Drive. Fuck this shit, we did it. It was so close. Let's do this. Der steht nur da, ja klar.